Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. All Rohingya Scholar Group or murubbi kiram, alem ulama, activist báin, bála asó buli acá gorí. Aziya 1 tarík January 2022, noiya bosóror noiya sal. Noiya bosóror noiya salor mazé beca beci báinde noiya bosóror noiya sal, New Year hoiyaré bout dhilla mubruk ókkol der. Toi ehón bout alem ulama ókkole yíanor sombonde Islam musolmanor halotor mazé yíanoré din banon, yíanoré yían loi kúci goron, yían loi mubarakbad don, yían ekkán mana gorér. Toi yíanoré zasé añárattú beca beci ehtiyat gora foribó. Kiyólla yían ekkán bedini ókkole mane de din hoiyaré tará ehón Happy New Year hoiyaré tarár beci kúcir din hoiyaré tará bana hoó. Toi hísabe yíanor ekkán ehtiyat gora foribó endilla. Toi yá bade yó yíanottún ekkán topic aní diyum onorar, minit 9 sekend. Ibá óilde onora sino, dahá zadde ibá MRTV ttú, Bormar National TV ttú, fura Bormar koumoré, Bormar thairón sar ekkán message dedde eriya. Ibá uggúa zasé Zokir Ahmod hoó de ibá eriya, zibá Onzowam buli hoó, onora beggúne sino. Toi ibá ehón zasé Bormar mazé basa bonzong hoó de ziín niki zedún Bormar mazé giyé ókkol asé, basa hoilé onora zat ókkol eriya. Toi zedún zat ókkol asé, beggúnottú zar zar zator tattú tattú eçe minister ókkol, endilla president ókkol bout dhilla asé, tará zimmadar ókkol banai raikké. Toi ibá uggúa zasé Islam basa hoiyaré zasé ehón ziín niki Bormar mazé Islam dormo manúic asé, héçe bútottu zasé. Toi ibáre zasé ehón Duriya eriya, Duriya Wongri banai de eriya, tar ze 2 lombor zimmadar. Toi Islam basar mazé 2 lombor zimmadar banai de Bormar hókumotor bútore eriya, Bormar mazé. Toi ibá óilde Onzowam, onora sino. Toi ibáye onora, ibáye fura Bormar decíttare, Bormar thairón sar beggúnore message dedde. Toi ekkán, 2021 sal fura giyé goi, 2022 sal aiccé, noiya bosóror noiya salor mubarak dedde fura koumoré. Toi mubarakbad dedde héçe, toi ibáye fura koumoré salam dua gorí aró ekkán dua gorí, yá bade zasé thairón sar Bormar bútoror beggúnore zasé ekkán message di diriya. Toi ehón muúntun zasé ehón halotor óre takazar mazé ziyán niki COVID-19 or zasé, ziín niki biyaram, awa biyaram ókkol soler, ínottú basi táibolla, ínottú asé basi táibolla. En ekkán message noiya bosór noiya salor mazé ibáye diyé. Toi onora beggúnor hañsé eriya. Toi e hotáganor mazé íbar message to kobul gorír, Bormar decítta hísabe, Bormar bacinda, Bormar añára nagorik hísabe añára yíanor íbar yían kobul gorír, osubida nái. Fir bhi íba uggúa 1 lombor óilde musolman, ar foila lombor óilde Rohingya koum, Arkani koum, Arkani. Toi íba ekkán, enar ekkán endilla protest gorí de uggúa Arkani koum, uggúa Arkani bái aziya Bormar MRTV r muúntu zaiyóre asé, Islamor uggúa zasé, Bormat asé de Islamor uggúa zasé, 2 lombor zimmadar hoiyaré uggúa íbare foto dahá zar. Yían ekkán beci protest goré de mamela, ekkán nizoré nize. Kiyólla bout zobana óite yar age Rohingya koum hoó de íba Rohingya boni aró uiththíl ek zobanat. Toi aziya zasé Bormar MRTV r mazé Rohingya hoiyaré no uçé, toi lekin híba to aijjó ere zasé Islam basa musolman en hoiyaré uiththé de, Rohingya hoiyaré hono no uçér. Ar híbar zubanottú yó zasé Rohingya en hoiyaré no niyele. Lekin en ekkán íbattú zuban niyolon accíl. Rohingya thairón sar bonzong en hoiyaré, íbattú zasé yían ekkán hoibolla ekkán íbattú madda asé, lekin ehón íbaye yían hotá hoi no farer. Kiyólla Bormar mazé aijjó foijjonto Rohingyare thairón sar buli no hoó. Toi yían híbar mukóttu íbaye hoó de fura thairón sar ókkolore message dedde. Toi lekin Rohingya thairón sar hoó de íba zasé Bormar mazé aijjó no hoó, no hoór, aijjó foijjonto no hoó. Toi ere íbaye zasé yíanor hono nam dóri no farer. Toi íbaye hoó de zendilla basa bonzong zator mosolar mazé asé, íbaye zasé Islam basa Rohingya, Islam basa zasé musolman en hoiyaré hoi farer deri. Islam basa musolman en hoiyaré hoi faribó. Toi lekin íbaye Rohingya aijjó zuban dóri no farer. Toi mutamuti onora buzí zogói. Toi yíanor mazé bout dhilla ektelaf ókkol zasé, bout báinde message ókkol der. Toi dile yó zasé híbaye Rohingya hoiyaré hono eçe no uçé. Toi íba uiththé de zasé MRTV r mazé, aijja fura Bormar mazé asé de thairón sar ókkol, decítta ókkol beggúnor ekkán message dedde. Noiya bosóror noiya salor mazé. Toi íbaye zasé ekkán message undilla diyé de, zen niki zasé Bormar bútoror bacinda ókkolor, ar de thairón sar ókkolor ekkán mubarak di bade yó zasé, ekkán zasé salam dua gorí bade yó, ekkán íbaye zasé awa biyaramor hotá tará hoi aiccé eddúr eriya. Toi yá bade asé onora íbare sino. Ibá óilde asé Zakir Ahmad hoó, ibá asé Onzowam. Toi mutamuti ibá hoó goijjé de hísabe Haji Zakir, Zokir Ahmod hoi faribó diri. Íbaré de asé onora sini faribá. Aijja MRTV mazé íbaré dahá zadde ekkán de asé, Rohingya koum hísafe dekkí, lekin íba to Rohingya buli eçe no hoódde hísafe ekkán afsús laiggé nilai. Onoráre edún hoónor mane ekkán afsús na zahér óiye dé. Rohingya hoiyaró MRTV ttú uggúa manúic dahá zadde híba, iye de asé nizoré nize Rohingya hoi no farer hoilé, añára aijjó foijjonto hoddúr foijjonto komzuror mazé así hoódde yián afsús laiggé diri. Toi onora beggúne buzí faijjó buli acá gorír. Añárattún aziya Rohingya MRTV mazé uçí faijjé dé óile óito fare aidde háli añára Rohingya buli hoi faijjum. Añára zodi mehénnot goillé, añára zodi kula háli ettefak ettehátor mazé beggúne zodi ujutor mazé aiccí dé óile, incállah añára fore haré zaiyóre fura Rohingya hoiyóre de asé añára uçí faijjum dé yián ekkán ummid gorá zar. Jazakallah khair, Allah beggúnore bála rakók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.